Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul Cwincagesima neu Sul y Gweddnewidiad. Gwyn fyd y calon y byr lle mae grasus a'i antair nasi, cariad yw'r pennaf o'r rhai hyn, a chariad sy'n o'i'n erthu. Gwybodau chwaith ni thal hi ddim, na meddwl chwym na doniau, amlaf pechod biardim, os cariad fyf yn eisiau. Hwnna yw'r gras yn y fyw a ffyf, pan dderfydd ffyf a gobaith, a hwnna derir peraif dant yng ngwlad gogoniant ailwaith. Gogoniant byth a foi'r tad i'r mabrad ar glan ysbryd, fel gynt yr oedd amau a bydd dros oes o'i tragwydd ol y fyd. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr eb addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd.
fysga cenhedloedd, ac am y ddariad pobloedd me ffoffer. Y mae brenhinoedd y ddeiar yn ymosod, a'r peneithiaid yn ymgynghori ynghyd, yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Gristef gan ddywydyd. Drylliwn ei rhwym a'i hwy, a ffafwn ei reffannau o fi wrthym. Yr hwn sydd yn preswylion y nefoedd a chwarf, yr arglwydd a'i gwatwar hwynt. Yna llefarau fe wrthynt yn ei lid, ac yn ei ddicllonrwydd y ddychrynau fe hwynt. Minau a osodais fy mrenin, ar seion fy mynydd sanctaidd. Mynegaf y ddeddf, dywed o'r arglwydd wrthyf, yma bydwy ti, my fi heddiw af genhedlais. Gofyn i mi, arhoddaf y cenhedloedd yn etifeddiau ffi ti, a ffermannau a feiarydd feddiant. Dryllia hwynt a gwialen haearn, malir i hwynt fel llestr prydd. Gan hynny yr awr hon frenhinoedd, byddwch sy'n hwyrol, arnwyr y feiar cymherwch ddysg. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn ofn, ac amlawen hewch mewn dychryn. Cysenwch y mab rhag iddo ddigio, ach difeth y chwi o'r ffordd, pan gynneuoi lidef ond ychydig, gwyn ei byd pawb a ymddiriedant yn ddoef. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, egis yr oef yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Daw'r llith gynta o lyfr cynta y Brenhinoedd, y 4 pennod a 15, yn dechrau ar y 9fed adnod. Yno aeth I ogol fi aros, a daeth gair yr arglwydd ato yn dweud, beth yn neud I yma, Elias? Dwedodd yntau, bu mi'n zelog iawn dros arglwydd Dduw y llioedd, cefnodd yr Israeliaid at y gyfamod, a bwyd a llorau I lawr, a lladd dy broffwydi a clefydd. Mae fi'n unig sydd ar ôl, ac y maent yn ceisio fy einioes unau. Yna dwed wrtho, dos allan, a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd. A dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nethol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt bu daegryn. Nid oedd yr arglwydd yn y ddaegryn. Ar ôl y ddaegryn bu tân. Nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawroedd llethol. Pan glywed Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell, a mynd I sefyll yng nghenna'r ogof. A daeth llais yn gofyn iddo, beth a neud I yma, Elias? A tebodd yntau,
Bu mi'n zelog iawn dros agloedd ddiwylluoedd. Cefnodd yr Israeliaid at y gyfamod, a bwyd a llorau e la, a lladd dy broffwydi a clefydd. Mae fi'n unig sydd ar ôl, ac ymaint yn ceisio fy einioes unau. Dywedodd yr agloedd wrtho, dos yn ôl I gyferiad anialwch Damascus, a phan gyheiddi, eneinia Hazael yn frenin a Syria, a Jehu fab Nimsi yn frenin a Israel, ac Eliseus fab Safad o Abel Mahola yn broffwyd yn dy le. Ymatefyn y llys gyntaf. Abraham a'i had yn dragowydd, gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, an oes, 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 amen. Ail lythyr Pedr, pennod 1, yn dechrau ar yr unfed adnod ar 15. Nid dilyn chwedlau wedi ei dyfeisio'n gyfrwys yr oeddem wrth ysbysu I chwi allu ein harglwydd Iesu Grist a'i ddyfodiad. Yn hytrach, yr oeddem wedi ei weld a'n llygaid ein hunain yn ei fawredd. Yr oeddem yno pan dderbyniodd a'n rhydedd a gogoniant oddi wrth ddiw dad. A phan ddaeth y llais ato o'r gogoniant goruchel yn dweud, hwn yw fy mab, yr anwylid ynddo ef yr wyf yn hymhyfrydu. Do, fe glywsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef, yr oeddem gydag ef ar y mynydd sanctaidd.
Y mae hyn yn cadarnhau i ni gynadwri'r proffwydi. A pheth da fydd i chwi roi sylw iddi, gan ei bod fel cannwyll yn disgleirio mewn lle tywyll, hyd nes y bydd y dydd yn gwawrio, a seren y bore yn codi i lywyrchu yn eich colonnau. Ond sylwch ar hyn yn gyntaf. Ni all neb ar ei ben ei hun ddehongli'r un broffwydoliaeth o'r ysgrythur. Ni ddaeth yr un broffwydoliaeth erioed trwy ewyllus dyn, ond y mae dynion, wrth gael ei symbolu gan yr ysbryd glân, wedi llyfaru gair oddi wrth Dduw. Yr awr hon arglwydd y gothangu dymas, mewn tangnefedd yn ôl dy hair. Canis fy thygau dywylof, daiach awdwriaeth. Yr hon a paratoes, ger bronwyn efo'r holl bobl. I fod yn oleuni o leio'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd trigar hawr ddim, Christ trigar hawr ddim, arglwydd trigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau wnyn
nain dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd yn dysgais mae diwerth yw ein holl weithredoedd heb gariad, anfon ysbryd glân a thawallt yn ein calonau ddawn o didocaf cariad, sy'n wir rwymyn tangnefedd a phob rinwedd dda, y cyfrifir pwy bynnag sy'n byw hebddo'n farw ger dyfron di, caniatau hyn mwyn dy unig fab Iesu Grist. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad dy unig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Gweddiwn yn enw Crist dros yr eglwys, y byd, a thros bawb yn ôl ei hangen. Dragwyddol ac anweledig Dduw, datguddiodd dy anwyl ac unig fab dy natur trwy ei fywyd o gariad ac hunan aberth ar y ddeiar. Gweddnewidiwyd ef, yng ngolwg ei ddisgyblion, mwyn iddynt weld bod y fath fywyd yn fywyd gogoneddus yn wir. Agor ein llygaid i weld ym mhob weithred o hunan aberth, adlywyrchiad o'r hyn a gyflawnodd Iesu drosom ni ar y groes, ac wrth i ni ddilyn ei hesiampl, boed i ni dyfu'n debycach iddo ef, ein harglwydd sy'n teyrnasu byth, Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros undod yr eglwys, undod sy'n cwmpasu gwahaniaethau, undod sy'n seiliedig ar barch, gostyngeidrwydd a gonestrwydd. Boed i'r ysbryd glân wyddnewid yr eglwys yn barhaus, mwyn iddi ymateb yn ffyddlonach i heriau ein hoes. O arglwydd Iesu Grist, a ddywedais wrth d'apostolion, tangnefedd yr wyfan ei adael i chwi, yn hangnefedd yr wyfan ei rhoddi i chwi, ac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd d'eglwys, a dyroedd i'r tangnefedd ar undod hwnnw sy'n unol a ddewyllus di, hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd.
Amen. Wrth i ni gofio'r byd, gweddiwn yn arbennig dros y sefydliadau ac asiantaethau dyngarol rhyngwladol sy'n gweithio i newid systemau anghyfiawn ac sy'n brwydro yn erbyn tlodi ac yn hyrwyddo heddwch. Gweddiwn yn arbennig dros waith y Cenhedloedd Unedig a'i holl ganghennau, dros sefydliad iechyd y byd, UNESCO ac UNICEF, enwedig wrth iddynt mynd i'r afael ar heriau pellgyrhaeddol a ddaw o gynlyniad i Covid-19. Trigarog Dduw, cyflwynwn i ti anghenion yr holl fyd, lle bo casineb rho gariad, lle bo camwedd rho fyddeiant, lle bo amheuaeth rho ffydd, lle bo anobaith rho obaith, lle bo tristwch rho lawenydd, lle bo tywyllwch rho oleuni. Caniatáu ni geisio nid yn gymaint i gael ein cysuro ag i gysuro, nid i gael ein deall, ond i ddeall, nid i gael ein caru ond i garu, oherwydd trwy rhoi y derbyniwn, trwy faddau ymyddeir i ni, a trwy farw y genir ni fywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Parhawn i weddio dros y rhai sy'n gweithio yn y celf fyfydau, enwedig yn ystod y cyfnod anodd hwn, lle nid oes modd cynnal perfformiadau byw, nac arddangosfeydd, ac anodd i'w gwneud bywoliaeth. Weddiwn dros artistiaid, cerddorion, actorion, a'r rhai sy'n gweithio yn y diwydiant hwnnw. O llalluog Dduw, sy'n trigo yn prydferthwch sancteiddrwydd, ac oddi wrth i ti y daw doniau meddwl llaw a thafod. Oed i'r rhai sydd wedi rhoi eu bywydau i'r celfyddydau, a'r gwaith o greu a diddannu eraill, gael ei syfrdanu gan y llawenydd o ddarganfod y bresenoldeb yn dy fyd. Oed i'r awen, trwy ei gwaith a'i doniau, roi ysbrydoliaeth, mwynhad, gobaith, a chipolwg ar dy ogoniant di, y gogoniant sy'n ysbrydoliaeth yn wir, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon, mewn corff, meddwl neu ysbryd. Dros bawb fydd yn treulio'r noson hon ymhell o'i cartrefi ac oddi wrth rheini sy'n ei caru. Gweddiwn dros yr rhai nad oes ganddynt unrhyw un i weddio drostynt. Bydd gyda phawb sydd dy angen di heno. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiau dy blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosteri, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O arglwydd, cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd oned estyno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndw'r byd, taweli o dwymin bywyd a gorffen ein gwaith. Yn arglwydd yn dy drigaredd, dyroi ni leti diogel, corffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yn yr agwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn haeddi angau un, hanod mawr i'w anawr, brenin
Yr oeddem yno, pan roddwyd iddo yn rhydedd a gogoniant gan ddiw dad, pan ddaeth y llais ato o'r gogoniant goruchel yn dweud, hwn yw fy mab, fy nwylid, yn ddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Fe glawsom ni'r llais hwn yn dod o'r nef, oherwydd yr oeddem gyda gef ar y mynydd sanctaidd. Yr ail adnod yr 15 i'r 19 o bennod gyntaf ail epistol Pedr. Oherwydd yr oeddem gyda gef ar y mynydd sanctaidd. Cawn ein gwahodd heno yn ychymig ein meddwl i ddringo y mynydd sanctaidd a sefyll gyda Phedr ar ddau ddisgybl arall, Iago ac Ioan, ac edrych ar yr olygfa rhyfedd a'r swydus dymunol hon, Gweddnewidiad Iesu. Yn yr Efengylau fe gawn ddisgrifiad o'r hyn a ddigwyddodd i Iesu. Disgleiriodd ei wyneb fel yr haul ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. Mae'n anodd i ni ymgyffred y fath olygfa mewn gwirionedd, y maent i hwnt i'n deall ac i'n profiad ni. Ac yna mae ymddangosiad Moses ac Elias yn ychwanegu at ryfeddod yr olygfa. Ac os nad yw hynny'n ddigon o bembleth i ni, fe gawn y llais o'r nef yn cyhoeddi, hwn yw fy mab, fy anwylid, yn ddo ef, yr wyf yn ymhyfrydu. Yma, ar ben y mynydd, yr ydym yn sefyll ar dir sanctaidd. Yma, ar ben y mynydd, mae amser a thragwyddoldeb yn cyd gyfarfod. Yma, ar ben y mynydd, sanctaidd, mae'r dynol a'r diwiol yn cyd cyffwrdd. Yma, ar ben y mynydd sanctaidd, fe gawn ein dallu gan ogoniant Iesu, ac yma fe welwn ei fawredd. Gwelwn ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Mae'r Gweddnewidiad yn olygfa'r swydus, ac mae'n gwneud i ni deimlo'n ychydig yn anghysurus, oherwydd dydyn ni ddim yn gallu deall yr hyn a welwn ni. Dyn ni'n fwy gyfarwydd â Iesu mab Mair, Iesu Yshair o Nazareth, Iesu yr athro da, Iesu a gyflawnodd wirthiau. Ond Iesu y gallwn ni'n ieithu ag ef yw hwn, oherwydd y mae'n debyg i ni, yr Iesu o gig a gwaed, a ddangosodd dosteri, fel yr ydym ninnau'n dangos tosteri yn wyneb angen dypryd eraill. Yr Iesu a dorodd i wylo wrth glywed am farwolaeth ei ffrind Lazarus, fel yr ydym ninnau'n gylaru wrth i ni ymgodymu a cholled a phrofedigaeth. Yr Iesu a fwytaodd ac a yfodd ac a fwynhaodd gwmni eraill, fel yr ydym ni'n mwynhau cwmni a chymdeithasu yn ffrindiau. Yr Iesu a deimlodd siomedigaeth pan ddechreuodd rhai ei adael am bod y ffordd yn mynd ychydig yn rhy anodd iddynt, fel y cawn ninnau yn siomio bryd i'w gilydd gan bobl yr ydym yn ymddiried ynddynt. Yr Iesu a simsanodd yn ei ffydd wrth i bwysau cysgod y groes bwyso lawr yng ngardd Gethsemane, fel mae ein ffydd ninnau yn simsanu o bryd i'w gilydd yn wyneb heriau mawr bywyd. Yn yr Iesu hwn, fe allwn ni ymddiried ynddo. Mae'n un ohonom ni. Yn wir, fe yw'r gorau ohonom, yr esiampl o fyw bywyd ffyddlon i Dduw yng nghanol holl gymlethdod ac anawsterau bywyd. Iesu, yr un y gallwn ni ei edmygu a'i efelychu. Yr Iesu o gig a gwaed sy'n un ohonom ni. Fel y canodd Eliaser Roberts, o na bawn yn fwy debyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Fe allwn ni hyd yn oed uniaethu â Iesu pan edrychwn arno ar y groes ac yntau'n dioddef, oherwydd y mae dioddefaint yn rhan o'n profiad personol ni hefyd. Dyma'r Iesu dynol, yr Iesu fel chi a fi. Ond yma, ar ben y mynydd sanctaidd, wrth edrych ar y Gweddnewidiad, fe gawn gipolwg o agwedd arall o natur Iesu,
sy'n ddieithr i ni. Natur oedd hyd yn oed yn ddieithr i Bedr, Iago ac Ioan. Dyn ni'n methu yn ieithu ar Iesu hwn oherwydd cawn ein dallu gan ei ogoniant ef. Yr un yw'r Iesu, o gig a gwaed, ond fe welwn ni a'i ddwyfoldeb yn disgleirio honno ac yn goleio'r olygfa gyfan, yn ei oleuni ef, y gwelwn ni oleuni. Mae'n bwysig i ni nodi bod y Gweddnewidiad yn dod hanner ffordd trwy'r Efengil, cyn bod Iesu yn dechrau ei daith olaf i Jerusalem. Mae'n ddiweddglo ar rhan gyntaf ei weinidogaeth. Os cofiwch chi, fe ddechreuodd ei weinidogaeth ar lannau'r afon Iorddonen gyda'i fedydd, ac yno, yn y bedydd y daeth y llais o'r nef yn dweud, hwn yw fy mab, fy nwylid, ynddo yr wyf yn ymhyfrydu. Doedd dim un o'i ddisgyblion yno, doedd Iesu ddim hyd yn oed wedi cwrdd â'i ddisgyblion, heb sôn ei galw. Yn ei fedydd Iesu yn unig sy'n clywed y llais dwyfol, sy'n cadarnhau y berthynas sy'n unigryw ryngddo a'i dad nefol. Ond ar fynydd y Gweddnewidiad, nid yn unig y mae 3 o'r disgyblion yn gweld ei ogoniant yn ei weddnewid, ond hefyd yn clywed yr un llais, a'r un geiriau, hwn yw fy mab, fy nwylid, ynddo yr wyf yn ymhyfrydu. Yn y Gweddnewidiad, y mae ffydd y disgyblion yn Iesu yn cael ei chadarnhau, ei chryfhau, ac y mae Iesu hefyd yn cael y cadarnhad dwyfol oedd angen arno i ddechrau ei daith o ddifrif tua Jerusalem ar groes, gan wybod ei fod trwy wneud hynny yn cyflawni'r gyfraith a'r proffwydi. Ei fod yn gyflawni ar hyn, yr oedd Duw wedi ei anfon ef i'r byd i'w gyflawni, sef marw ar groesbren i brynu'r byd. Dim ond dyn, a chachub dyn, fe allwn ni ddweud, dyna beth yw'r ymgnawdoliad. Duw yn dod yn ddyn, mwyn achub y ddynoliaeth, mwyn achub ei greadigaeth. Y mae gogoniant yn dallu, nid oes modd syllu ar y dwyfol. Os dyn ni am weld Duw, yna mae'n rhaid i ni edrych ar Iesu, ei fywyd, ei ddisgeidiaeth, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, oherwydd Iesu, fel dywed Paul wrthym, yw delw Duw, ac yn wyneb Iesu Grist y gwelwn ni ogoniant Duw. Y mae Duw wedi hwnt i'n deall ni, ond y mae Iesu yn un y gallwn ni uniaethu ag ef oherwydd y mae'n rhannu a'n dynoliaeth ni. Yn y Gweddnewidiad, y cawn ni gipolwg o'r gogoniant dwyfol ym mherson Iesu, y dwyfol a'r dynol yn un. Creodd yr olygfa hon ar ben y mynydd sanctaidd argraff enfawr ar y 3 disgybl oedd yn presennol. Daethant i weld agwedd arall o natur Iesu, doedd y 3 ddim yn deall arwyddocad y digwyddiad mewn gwirionedd, nid ar y pryd ta beth. Dim ond ar ôl y tywyllwch Gwener y Groglith a gwawr bore'r trydydd dydd y gwelsant mor bwysig oedd y Gweddnewidiad ar ei taith hwy gyda Christ. Yn aml iawn, dyn ni byth yn deall arwyddocad digwyddiad mawr anisgwyl pryd mae'n digwydd i ni. Dim ond wrth i ni edrych yn ôl ar ein bywydau y gwelwn ni mor arwyddocaol neu mor dyngedfennol neu mor bwysig oedd digwyddiad i'n bywydau ni ac i'n ffydd ni, a'n perthynas ni a Duw. A dyma ni yn ein darlleniad o ail epistol Pedr yn cael Pedr mynd yn ôl â ni i'r Gweddnewidiad ac yntau'n llygaid dist i'r olygfa rhyfeddol hon. Dim ond yng ngoleuni'r groes a'r bedd gwag roedd y Gweddnewidiad yn gwneud perffaith synwyr iddo. Rhoddwyd iddo ddigon o gipolwg trwy'r Gweddnewidiad o ogoniant Iesu i'w gadw'n ffyddlon iddo ac i'w gadw deithio gyda Christ ar hyd ffordd y groes. Ac yn ymyl, be sydd yn ein cadw ni'n ffyddlon? Be sydd yn ein cadw ni i deithio gyda Christ? Ond yr adegau hynny pan cawn ni'n nau fel Pedr, cipolwg o ogoniant Iesu,
y gogoniant a welwn, y mywydau pobl eraill, yng ngharedigrwydd eraill, y gogoniant a welwn yn aberth eraill, y gogoniant a welwn mewn myddeiant a chymod. Dyma'r union bethau y daeth Iesu'r byd i'n dysgu ni. Dyma'r pethau sydd yn gallu gweddnewid ein bywydau ni, dim ond i ni fod yn ddigon dewr, i gadael i oleuni gogoniant Iesu, lywyrchu trwy ein bywydau ni, gogoniant i'w enw. Amen. Oriau'r difsydd wedi cilio i roi cyfrif ger bron Duw. Llawer fi'n diffygio hynny fo am daioni leiediw. Arglwydd grasol, gwyliad rosom ddifanos. Cadw ni ymysg peryglon, ma fain pechodau mawr. Dyro i ni byrdeb calon, cynnal ni o awr i awr. Arglwydd graslon, gwyliad rosom ddifanos. O bendithiau'r bywyd llesad i bawb a'i gliw. Gwna ni'n weithgar, gwna ni'n ddilwyd yn dy eglwys tra bom fyw. Arglwydd grasol, gwyliad rosom ddifanos. Beth i'r tad y bog o goniant, clod ymoliant parch a bri, ac i'r mab a'r sanctau fysbryd, heb wahan yn un a thri. Byth heb ddiwedd, fel o'r dechrau seiniau clod. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.